Itu ada satu lagi. Satu lagi. Padahal ini ada 3 lantai ya. 3 lantai ke atas. Cuman yang kita fokuskan yang paling bawah ya, lantai bawah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jumpa lagi bersama Fadila Studio guys. Sekarang kami lagi ngevlog bersama Nisfu. Hello Nisfu. Halo. Hey guys. Ini Dedi Elzagi. Halo semua. Gelap. Dia memang belum mandi, nampak hitam. Nih Andika. Gimana? Andika Protomo. Dia dari semalam nggak tidur. Makanya Agak ada detik-detik mau tidur. Perjalanan hari ini nggak terlalu jauh sih karena kami nggak pakai helm guys. Biasa kalau perjalanan jauh itu harus pakai helm. Kita nggak bawa. Kita nggak bawa helm, jadi perjalanannya nggak terlalu jauh. Cuma Tapi makan waktu 1,5 jam. ya kurang lebih kayak gitulah. Kemana kita? NS Ke Alubili. Oh, Alubili. Kita ke Alubili guys. Di sana ada kawan-kawan kita juga di sana. Tapi hari ini nggak jumpain orang-orang tuh. Mungkin orang-orang tuh masih pada tidur. Gimana Den? Apa ngantuk juga? Nuansa puasa. Halo semua, puasa nggak kalian hari ini? Yang puasa tunjuk tangan di bawah. Maaf, vlognya aku bajak bentar. Apa kabarnya kalian semua? Luar biasa perjalanan hari ini. Ini kami mau survei lokasi buat bikin lahan. Lahan rencana mau tanam cabai sekitar 5 meter lah gitu. 5 meter. Mungkin ada lahan-lahan yang kosong mau kami beli. Mungkin 5 meter bisa dapat 5 ton ya. Iya, Itu cabai apa itu? Cabai rawit? Apa cabai-cabian? Cabai-cabian. Cabai-cabian. Kalau cabai rawit nggak cukup lah 5 meter. Kalau terong udah banyak ya. Terong udah banyak. Terong dicabein. Itu mau nggak laku lagi sekarang. Oh, jadi yang laku sekarang apa? Cabai-cabian. Oh, cabai-cabian. Jadi kita cari lahan untuk nanam cabai-cabian itu sekitar 5 meter lah. Ini termasuk cabai-cabian nggak? Terong. Terong dicabein. Cabein, ya. Oh. Tapi cabainya udah habis, tinggal terong. Nah, ini rencana mau tanam cabai. Cari lahan dulu, nanti kalau udah ada lahan baru. Ya ikuti aja perjalanan kami, suka nggak suka lihat aja. Kalau ada iklan jangan skip ah. Ini perjalanan kami lewat jalur bawah guys. Jadi ada 2 jadi jalur. perjalanan ke Alubili itu ada 2 jalur. Yang satu jalur lewat jalur jalan raya lewat gunung-gunung gitu. Kalau misalnya kita lewat sana tuh, kalau nggak biasa lewat sana, badan kita capek yang pertama. Udah itu perut mual-mual karena perjalanannya tuh banyak kali tikungan. Seperti kawan aku nih, yang satu nih suka kali nikung nih. Kayak yang dibilang si Mas Bandi tadi, banyak kali kan. Padahal di jalan raya mana ada kali. Ada di samping itu. Itu paret lebihnya. Oke guys, jangan terlalu dengar. Memang kalau lagi puasa bukan dia yang ngomong, tapi cacing dalam perut. Ini udah melewatin mana tuh? Di Suak jamok namanya. Suak Jamok. Nyamuk. Suak Nyamuk. Jamok. Bahasa Acehnya apa, Det? Jamok lah. Nyamuk. Nyamuk bahasa Jawa tuh. Oh berarti sama. Oh, sama. Suak nih Bang, banyak nyamuk nih Bang. Suak banyak nyamuknya. Pokoknya kawan-kawan kalau misalnya mau ke Alubili, jangan, kalau memangnya penakut, jangan sekali-kali lewat jalur ini ya guys. Karena di sini itu yang pertama lumayan angker. Yang kedua, perumahan tuh nggak ada. Mungkin agak jauh di sana tuh perumahan. Jadi ya untuk antisipasi lebih baik tidur aja di rumah guys. Ya kan? Daripada nanti kenapa-kenapa. Ya kan Es? Betul. Nah,
Kami berani lewat sini karena posisi siang, jadi it's okay guys, no problem. Ada Bang pawang ada Bang. Pawang, Pemangkal. tapi pawangnya udah mau tidur ya. Matanya tinggal 2 watt tuh. Macam mantra, macam mantra. Jadi gini guys, kami berempat nih dari semalam tuh nggak ada tidur. Kasihan nih sopirnya nih, matanya tinggal 5 on. 5 on. 5 watt guys, bukan 5 on. Ini satu lagi nih. Kalau bahasa Aceh udah kamu bilang watt. Watt, no watt pokoknya. Buat apa? Whatever. Watt bahasa Aceh paman. Paman. Adik ya bahasa Aceh. Itu watt. Apa? Watt itu apa? Bahasa Indonesianya. Apa? Hah? Apa? Itulah apa? Itu dia. Mana? Nah, ini udah masuk perumahan. Tapi rumahnya nggak banyak guys. 1, 2 ekor. Bisa dihitung lah. Nah, ini guys, ini masih dalam perjalanan. Masih lumayan jauh. Oh ya, kayaknya harus ganti kacamata nih biar nampak keren sedikit. Nah, oke guys, kita ambil kacamata yang lain biar nampak keren. Oke, yang ini kayaknya lebih mantap guys. Oke, aku pakai dulu ya. Gimana guys? Tambah keren? Apa tambah gantung guys? Nih mahal nih guys kacamatanya. Di Melambung ada orang jual nih. Songong kali. Ini kawan yang satu nih, sok-sok keren dia, padahal dia tidur tuh. Sok-sok pakai kacamata. Apa sih ganggu aja? Tidur ya guys. Ya, mata aja pejam. Ini udah sampai guys. Mari kita belok kiri guys. Karena berbatuan nih. Nah, ini udah Jalan terapi, jalan terapi. jalan terapi ini. Kalau misalnya ada kawan-kawan yang lagi sakit pinggang, Tempat mati. nah, lewat jalan sini langsung Bertambah lagi tiga. langsung tambah parah lagi. Nah, itu namanya pabrik Sofin guys. Sopindo. Nah, kita masuk di kebun kurma lagi ya. Nah, masuk di kebun kurma Aceh ini guys. Tapi belum ada buahnya nih, karena udah dipanen. Udah masuk kebun kurma Aceh. Ada yang udah pernah rasa nih kurma Aceh? Akhirnya sampai juga. Baterai tuh ah. Udah sampai guys. Wah, gila gue belakang. Masih bisa sedikit lagi? Udah pantas tuh jadi tukang parkir. Udah video. Nah, karena memang tukang parkir ya harus ada uang 2000. Udah. Kasih sama Kirain buat apa uang 2000? nggak jatuh bro. Ya. Bang, Ada mati AC nih. udah lama jadi tukang parkir bang. Barusan aja lagi belajar magang kan. Tapi udah pantas tuh jadi tukang parkir. Ya itulah lagi magang nih, mau jadi tukang parkir di KFC ini.
Lumayan tuh gajinya tuh. Lumayan. Ini sekarang misinya nggak tanam cabai lagi. Nah, udah lain misi nih. Misi kita apa? Kita Mau lihat-lihat. misinya lagi cari walet, guys. Nah, itu gedungnya tuh. Jadi ini ada yang keren nih dari tukang yang ini. Jadi kalau lihat meterannya, ini meterannya. Hah? Tuseng biar nggak kena air ya. Ini tukangnya minta ribut. Itu siapa yang desain tuh? Ini Aduh. Ya guys, nah ini ceritanya nih meterannya di sini. desain terbaru nih. Ini desain terbaru guys. Ini sengnya di situ. Karena Jadi, hujannya di sana. jadi hujannya nanti ke sana. Ini nggak kena nih guys. Oke, ini mau masuk nih untuk sementara lagi dibuka dulu kuncinya guys. Sabar ya. Oke guys, kita masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana seorang tuh, Dek? Nih masuk ke rumah walet guys. Itu, Bang. Di sana. Baru dihidupkan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kait punya buka sini, Bang. Oh, ada dia nih. Jadi ini dia sekarang Bang. Apa? Video ini kan. Oh, itu sarangnya dong. Jadi Nanti di sana. Bulan kan itu. Ini di sini ada terus jadi ini udah buat nih. Ada yang nampak garis-garis gitu. Udah buat ya. Sana satu. di sudut sebelah sini ada satu doa tuh. Yang besar bangunan berapa kali bangunan? Bangunan dimainkan. Ini baru buat. Kuat ya. Mana baru buat? Nah, itu yang Kuat ya. yang nampak putih itu baru dibuat. Itu yang tua. Ini baru buat. Ini kan ada lagi bayang-bayangan ini tambah lagi nih. Apa lagi sih? Ya, tinggal balik badan, Bang. Kami memanja kali dia. Pemasangan talang udah hampir selesai. Ini pakai ini, Bang. Nah, mahu ya. Nah, gua dapat tahu. Apa lagi tuh? Oi. Tenang, Dad. Nanti ada warung tuh, Dad. Nah. Oke guys, pemasangan speaker, talang air udah selesai. Nah inilah Baru beberapa bulan lah. ini udah lama nih ya tinggal. Nah ini kita tanya-tanya bentar sama si Nefu yang punya nih. Kayak mana nih, berapa lama nggak di Uning nih? Ini udah lama nih, Bang. Kemudian udah lama nggak produksi ya, nggak ada yang ngurus, jadi baru dikembangkan lagi. Jadi masih baru ini caranya satu. Itu udah ada sarang. Tapi sebelumnya udah pernah panen ya? Udah sedikit Bang. Kurang beberapa on ya. Makan-makan jajan. Padahal ini ada 3 lantai ya. 3 lantai ke atas. Cuman yang kita fokuskan yang paling bawah ya, lantai bawah nih. Karena kita semua energi Bang udah rendah ya. Ada apa udah ditentukan? Oke, di dekat pintu itu kan kayak ada tombol alarm atau apa tuh? Ini. Ini fungsinya untuk apa nih? Ini timer Bang. Timer. Untuk mengatur jam hidupnya, jam matinya. Jadi nanti kalau ketika udah masuk malam, speakernya mati secara otomatis gitu.
Jadi dalam satu hari berapa kali bunyi itu? Dari jam 6 pagi sampai jam 8 malam. Oh, Setelah jam 8 sampai jam 6 pagi, mati berarti 6 pagi dong. berarti otomatis nih ya. Nah ini guys, ini istilahnya pemancing biar burung walet itu pada masuk kemari. Oke. Nah itu di sana tuh ada lagi, cuman nggak kita fokuskan. Yang kita fokuskan untuk sementara yang paling bawah. Nah di bawah ini ada kolam. Kolam tadi kan ada bikin talang air, jadi nanti air masuk ke kolam ini. Itu fungsinya untuk apa tuh? Tujuannya untuk supaya udara suasana dalam menjadi dingin. Dingin sehingga burung walet tersebut akan lebih nyaman gitu. Oh, ada mandi juga di bawah sini. Minum biasanya bang. Burung berenang ya kan. Ini ada tempat nongkrong juga, tempat ngopi juga ada. Kita bukakan ya. Wih, lumayan pokoknya. Ya oke lah guys, kira-kira cukup sekian aja. Nah ini Sinismu ini YouTuber juga. Nah nanti jangan lupa di follow, di subscribe ya. Nanti Nes disertakan. official. Oke, thank you. Assalamualaikum. Udah berapa lama bang? Udah berapa lama? Nih kawan satu nih matanya udah tinggal 2 watt nih. Beli semangka nggak bang? Mukanya tengok udah pucat kali beli itu, udah semangka. macam Mbak Kuntilanak. Tak sikit bang itu berdua. Oke. Nah, Andika nih. Oke. Gimana Det? Masih sanggup Det? Aman. Aman. Bilang aman aja. Udah bergetar. Udah bergetar. Aroma air. Aman. Asal jangan ada bau ikan asin ya. Kamu kalau haus bilang aja Det. Hey guys, ini perjalanan pulang. Nah, ini kawan satu ini udah tumbang. Nah, dia kalau udah tidur itu susah bangunnya. Aduh. Gempa sekalipun nggak bangun. Ah. Misal kita lempar ke sungai pun nggak bangun juga. Ini udah sampai di kebun sawit. Ini lagi mau cari tempat tidur sambil survei lokasi. Please. Ini kawan satu iya nih ya, nggak bangun. Padahal jalan kayak gini. Masih nafsu. Yes. Wah, ini udah bentok nih. Oke, nah, di situ ada kolam renang guys. Oh bukan kolam renang, tapi kolam ikan tempat pemancingan. Mungkin. Oke, mantap guys. Ini udah sampai. Saatnya kita turun. Oke. Nah ini guys, ini kolam untuk pemancingan. Ini kawan, ini nggak bangun. Bangunin tuh si Dedi itu. Bangunin Dedi. Bang. Bandit. Bang. Bang. Ya, sudah Nih, beradaptasi ini. tapi saya nggak bawa bantal kita. Itulah bang. Ya. Inilah yang ala kadar. Ini cuma untuk satu orang.
Gak ada lagi. Tutup orang tuh. Saya pikir terus tidur sebentar tuh. Ini sampai sana ada nih bang, coba balik jalan. Berapa kolam tuh? 6. Wis 6. Ya kan guys. Tuh tengok dong. Kawan tidur lagi dia. Memang ya. Ini sekarang saya berada di tempat pemancingan. Di sini ada sekitar 6 kolam kalau nggak salah. Ini guys, ini satu dan ini satu. Nah, di depan sana masih ada satu lagi. Di sana ada lagi. Di ujung-ujung sana. Cuman untuk saat ini belum bisa mancing karena masih bulan puasa, nggak boleh mancing karena ikannya pada puasa. Oke guys, aku kira cukup sekian vlog kali ini. Mungkin di lain kesempatan kita sambung lagi guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ya. Oke, thank you. Bye.